ettemu eribaddewo enkya ya leero zibadde saa 12 abatuuze bwe balabye omulambo nga emikono nga giva mu kakutiya. Poliisi okugamba ebi ne kiijaho bwanyuma y'ebiro ebihwire obutambi okwija ne butambuzibwa ahari internet buri koreka abasigazi ababire behindwiremu abatezi ba taekwondo bari kwiba abantu omu rurembo orwa Kampala akwija ne butambuzibwa. Aha niho ekitongole kya poliisi kyarugirayo n'okurabura abo boona abari kutambuza obutambi bwa kare bari kwereka ngu n'obwa hati kandi eki n'ekintu ekiri kuhenda ebiragiro omu ihanga. Twagala okuwabula abantu baffe aba bulijjo tweyongera okulaba obutambi abantu baffe abamu bwe beeyongera okusaasaanya mu mitimbagano egy'enjawulo naye nga obutambi buno obukoosi bubeera buyina ebifaananyi ebitali birungi ebiteeka okutya mu bantu. Enanga nagira ngu ebiriyo nibikorwa abo boona abatari kwendeza ihanga lyabo ebirungi ngu nahabwekyo nibagezaho okugaruza obutambi babase kushiisha ekishani ekihanga erya Uganda. Tuzze tulaba mulimu abantu ba bulijjo abataagaliza ggwanga lino abaagala okweyongera okusiiga eggwanga Uganda enziro bagenda ne banoonya obutambi obukadde kakati nga waliwo akatambi ako aka 2022. Enanga yayongera yashoborora ngu kwiha obutambi obu bareebiremu abantu abaine bateera emijere bakabakwata aba bakani bakwata n'ebintu by'abantu ngu kwiha obwo hahwireho esande 2 atakagarukire kurebeka omuntu weena arikukora obushuma obwo muringo ogwo. 2 n'ekitundu okuva lwe twakwata akabondo kali akasembayo okubuuka mu bbanga akabondo ak'essambagere tetunnaba kufuna incidenti empya. Ekitongole kyagaruka kyarugayo kyajumirira abari kutambuza amakuru aha internet bari kugira ngu poliisi eyesire bamwe omu bakozi okuruga omu ministry bya sente hamwe n'abanyeshengyero ahabiri kugambwa ngu bakejumbira omu bushomankuzi. Ekizireho bwanyuma y'omwebembezi w'ihanga okurugayo obwabanahereza State of Nation address akashoborora ngu hariho abantu abejumbire omu muzeeho gw'obushomankuzi kandi ngo obu bwijwire omuri ministries zitari zimwe na zimwe. Public servants and political leaders that steal government money are corrupt and will be crushed. There are, however, other actors that get bribes from foreigners to work for foreign interests. Kulembeze yavaayo n'alaga nti alina amawulire agalaga ebikolwa ebyekkobaane okuva mu ministry eya finance awamu n'abakozi abamu okuva mu parliament. Kino kyaviiriddeko obutambi obumu okutandika okutambulira ku mitimbagano. Ogu yayongera yashoborera ngu bonka poliisi tibakesire muntu weena ningashi omukozi weena kuruga omu ministry y'ebyesente ngu ningashi omunyeshengyero ahabiri kugambwa ngu bakejumbira omu bushomankuzi. Bannamawulire bazze bambuuza nti banaye maani gwe mwayise baagala okumanya naye nga okusinziira tetunnaba kufuna kukakasibwa konna kuva ku kitongole ekya CID. Omuringo nigo gumwe poliisi eyina omu ngaro 5 abasigazi 2 abarimu Asimwe David ahamwe na Byaruhanga Joseph abari kugambwa okwa bakyumisirishe wabo musyo biri omu Misho Francis omutaka w'ekyaro ekya Kabatamba omu district y'Isingiro ahabwo kubiima ebyokulya. Batabani be omuli Asimwe David ne Byaruhanga Joseph batandika okukola effujjo ewaka we baakomawo nga batamidde ne batandika okuba embeekulo nga baagala ekyokulya. So taata we bwe yavaayo nga taata okukakkanya ku batabani be bamugirayo ekiso
ne bamusoggasogga ne bamutta. Amakuru agagasha kwa Ronald Ngabirano ahabwa Sky TV omuli Kampala.